Jo, den LCGB bléckt ganz stolz op dës exzellent Resultater bei de Sozialwalen 2019 zeréck. Mee dës konnten net just duerch eng geziilte Walcampagne erreecht ginn. Dës Resultater baséieren um Wandel, deen den LCGB an der Mandatsperiod 2014, 2019 duerchlaf huet. Méi séier wiesselnd wirtschaftlech Entwécklungen, eng permanent Mutatioun vun eiser Gesellschaft an der Aarbecht duerch d'Digitalisatioun, dëst waren d'Erausfuerderungen, déi den LGB ugeholl huet. Dem LGB seng Aarbecht, säin Engagementer, seng Iwwerzeegung a jo säin Handeln hunn et méiglech gemaach, nei Léisungen a Weeër ze fannen, fir d'Aarbechts a Liewensbedingunge vun alle Salariéen an hire Familljen ze verbesseren. Mir hunn eng nei Ekipp opgebaut mat dynameschen a motivéierte Gewerkschaftssekretären, déi dagdeeglech eng staark Präsenz um Terrain weisen. Zeg Aktiounen an Demonstratioune goufen organiséiert, fir d'Interesse vun de Salariéë permanent an onermiddlech ze verdeedegen. Dës Engagementer goufen dann och begleet vun enger Modernisatioun vun eise Servicer. Haut kënnt Dir zum Beispill Är Steierënnerlagen einfach per Mail eraschécken a kritt se ausgefëllt per Mail och nees zeréck. Jo, den LGB ass am gaange sech a senge Servicer ëmmer méi ze digitaliséieren, fir esou nach zu enger méi dynamescher Gewerkschaft ze ginn, déi op Service, Proximitéit a Reaktivitéit setzt. 2020 waren d'digital Medien am Lockdown deelweis en eenzege Moyen fir Kontakt mat eise Memberen an Delegéierten ze halen. 2020 war fir mech awer och en trauregt Joer, nodeems den LGB 2017 de Festivitéiten ronderëm den éischte Mee neit Liewen agehaucht hat, konnte mir d'lescht Joer just virun engem Ecran sëtzen. Obwuel ech mir géif wënschen, nees esou séier wéi méiglech e vollt Zelt zu Réimech ze gesinn, schaffe mir aktuell un engem neie Format, fir dëst weiderhi vum Covid gezeechent Joer ze gestalten. An och D'Festivitéiten ronderëm de Centenaire wäerte mir nohuelen, souguer wann et bis 2022 dauere sollt. Dir gesitt, mir hunn nach villes wëlles, mee ech wëll Iech awer d'Highlights vun deene leschte Joren net virenthalen.